Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي. أما بعد فقال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ودام النفع به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. إلى أن قال والهيئة كالتسبيحات ونحوها مما لا يجبر بالسجود لا يعود المصلي إليها بعد تركها ولا يسجد للسهو عنها سواء تركها عمدا أو سهوا. وإذا شك المصلي في عدد ما أتى به من الركعات كمن شك هل صلى ثلاثا أو أربعا بنى على اليقين وهو الأقل كالثلاثة في هذا المثال وأتى بركعة ويسجد للسهو إلى آخره. Hadirin hadirat, ibu bapak, jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Segala puji bagi Allah yang telah memberikan kita semua nikmat sehat wal afiat, nikmat sempat sehingga dapat berjamaah, berkumpul, bersilaturahim, bermuajahah di tempat yang insya Allah penuh barokah niki, amin. Kedua, salawat serta salam tidak luput yang perlu kami haturkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua akan memperoleh syafaat beliau di hari kiamat, amin ya rabbal alamin. Salawat niki tidak selamanya menginginkan syafaat. Apakah boleh meniatkan salawat dengan kehidupan dunia? Boleh. Niat salawat andit sehat, niat salawat andit nabi diberikan keluasan rezeki, niat salawat andit gak usah hutang, niat salawat andit harus selesai masalah dan lain-lain. Ini adalah dibolehkan, bukan hanya untuk mengharap syafaat beliau, tapi itulah yang paling tinggi. Hadirin hadirat rahimakumullah, senikmati mulai itu nastahilan al-fatihah sekali tiba almarhum Tuan Guru Haji Ahyar Saliki taghammadahullahu biwasi' rahmatihi wa maghfiratih wa yaskinahu fasiha jannatih lahul fatihah. Dalam sebuah riwayat tersebut, mautul alimi la yujbar, kematian dengan alim, kematian tuan guru, kematian ustaz niki tidak bisa ditembel, tidak bisa ditambal. Nanti lamun lurah mati makin 500 SK, lurah tergenti. Bupati mati makin tergenti. Lamun dengan alim mati la yujbaru, maka tidak bisa diganti. Maka kematian satu orang alim menurut Nabi lebih tapi aku sukai kematian segubuk kan kayak dengan alim. Pada nilai dengan sekelurahan kata satu orang alim. La yujbaru, pada mar'adiyat makin arah la yujbaru bis sujud, tidak bisa ditambal, tidak bisa diganti dengan sujud. Demikian juga kematian orang alim ini la yujbaru, tidak bisa diisi, tidak bisa diganti. Hadirin hadirat rahimakumullah, hadiat makin masih dalam perkara tertinggal dalam sembahyang. Seketelu adalah wal hay'atu,
yang tertinggal dalam solat niki sunnah hayat. Nabi ruan sunnah hayat kat tasbihati, seperti bacaan-bacaan tasbih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Niki adalah tasbih-tasbih fir ruku'i was sujud. Bacaan tasbih dalam rukun dan sujud niki adalah sunnah hayat. Artinya apabila tiang digawe, maka tidak perlulah diganti dengan sujud sahwi. Katasbihati fir ruku'i was sujud, sunnah hayat niki tasbih-tasbih searah ila ruku' dan sujud, wa nahwiha, dan seumpama yang lainnya seperti katakbiratin lil intiqal, ada takbir perpindahan dari satu rukun ke rukun yang lain. Takbir niki teparan aran takbir intiqal. Ada takbiratul ihram, ada takbir intiqal. Yang takbir ihram dia wajib, lalu takbir intiqal dia sunnah hayat. Wa qiraatis surah, dan membaca surah setelah Al-Fatihah niki adalah sunnah hayat. Nanti imam dinarak menghafal surah, maka boleh tidak membaca. Wal maghdubi alaihim waladhdallin, amin. Allahu akbar. Dinarak menghafal bisa. Apakah bangun baca Al-Fatihah jadi surat? Dengan baca Al-Fatihah sekali lalu dibesuat, enggak menghafal. Dua kali baca Al-Fatihah, sebaiknya dengan nanti ente baca apabila dia Al-Fatihah jadi surat Al-Malik. Lalu dia nak baca Fatihah dua kali mu amin non imam makmum batal sembahyang. Dikata sebagai makmum ni mah ni mungkin amin jadi bohong. Dua kali baca, kemudian baca Fatihah dua kali, kedua jadi surat ini. Untuk membedakan bacaan Al-Fatihah dan surat atau baca ini adalah sunnah. Nah, apabila baca surah, maka sunnah membaca surah itu adalah tartibus surah. Ada rakaat rakaat pertama terbaca surah Al-Ikhlas, maka rakaat kedua terbaca surah Al-Falaq. Betul? Jangan Al-Ikhlas berjuluan, ia lain Al-Falaq. Al-Falaq. Tidak sunnah dalam membaca rakaat pertama Al-Falaq, rakaat kedua Al-Ikhlas, kebalik dari harus berturut bisa surat berjulu oleh Al-Quran, ia menjulu oleh rakaat pertama, kemudian kedua ia dan baca surat Murian Malik. Ngaran tertibus surah. Dan bawa baca Al-Hakumut Takasur oleh rakaat pertama keluhu pertama Al-Hakumut Takasur kedua. Kebalik dari ini kita berurut Al-Hakumut Takasur pertama tentu rakaat kedua Murian setelah Al-Takasur ini. Walaupun sunnah hayat lagu ada aturan ini itu pada dengan tertibus surah sejulu itu pejulu semuri itu pemuri. Amma yatasa'alun 'anil naba'il 'azim, an-naba. Rakaat pertama, dan rakaat kedua ialah baca Az-Zariyat, An-Nazi'at, Wan-Nazi'ati Gharqa. Sunnah hayat qiraatus surah. Wa ta'awuzu, bacaan a'udzu billah niki adalah sunnah. A'udzu billah sendiman baca Al-Fatihah. Baun kita baca a'udzu billah. Sampai baru terbaca bismillah dia wajib pun terbaca. Allahu akbar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maka ini ada sunnah. Kalau nak kedua baca bismillah, dan perlu ya tulah baca a'udzubillah. Lanjut. Wa ta'awudzu, dan ta'awuz niki sunnah hayat.
Wa du'aul iftitah, doa iftitah. Ini adalah sunnah hayat. Anda baca masih baru. Allahu Akbar takbiratul ihram. Maka mulailah dia membaca doa iftitah. Kabiran walhamdulillahi katsiran. Kabiran ini sambungan takbir Allahu Akbar. Ini pertama ke sambung isi kabiran walhamdulillahi katsiran. Ila akhiril hayat al-mutaqaddimati wa qawluhu mimma la yujbaru. Niki yujbaru. Mautul alim la yujbaru. Kematian orang alim niki tidak bisa diganti, tidak bisa ditambal. Berbeda keadaan dalam kubur. Kubur niki gaib, makhluk alam gaib ketahuan, kecuali berdasarkan hadis-hadis. Roh, karena di alam kubur niki ini tebing nikmat, ini tebing azab, maka rohnya berada di tertulak di kubur. Ada yang saya tahu jawab malaikat mungkar nakir. Itu kubur jadi tahu. Lagu ini kubur niki jari taman surga. Ini kubur niki jari satu lubang neraka. Ia winan yang pelunggu sami lama tamu kubur lepas salam. Sehingga kami terdengar salam. Andai terdengar dari kami ya. Lepas salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Mendengar jawab. Lalu milih dengan jawaban. Berarti aran ruhun dasar di alam kuburnya ada roh yang diberikan oleh Allah Ta'ala untuk merasakan nikmat atau azab. Azab kubur niki ada telu sebaban dengan azab kubur. Dan apa ya? Pegawaian seberat. Mana tabi fitnatul qabri min salasin. Azab kubur niki sebagian besar karena 3 sebab. Sebab yang pertama al-ghibatu ghibah. Sebab yang kedua an-namimatu namimah. Sebab yang kedua al-baulu baul. Ia sebab dengan tersiksa alam kubur. Al-ghibatu ghibah ghibah. Ghibah ni adalah gaib pasti ghibah. Dia narato dengan dia narato lagu meniur. Narato meniur. Baru ni kan hele julun jande niur. Dia minah nyati mo yele niur. Nah ini kan ghibah. Itu tu lagu sinata tu kan orang ghibah. Namun itu tu jadi bergelut ada. Gaib tidak ada di depan. Dia bicarakan antazkura akhuhu, menyebut-nyebut. Ukuran menyebut walau sami'ahu lakarihtu, apabila dia dengar langsung ada perasaan dia demen, maka itulah ukuran ghibah. Ghibah menyebut-nyebut dinara ila julud. Lagu ukuran menyebut-nyebut iki apabila dia dengar dia nak demen, dia nak kayun, maka itulah kriteria ghibah niki. Oleh karena itu sebab kebanyakan orang disiksa dalam kubur, maka ghibah niki. Kalau mereka yang disiksa di kubur dia nak berghibah. Kuah berghibahan, kuah bergosip. Datang sayur berkerumpun ibu-ibu. Selapu tertayur. Ghibah wan namimah. Namimah niki artin adu domba. Kereta pelatih ini muye sebab dengan besia. No nim terkena malik no lain no ni. Tu lain jangan elon. Besia dengan dari intilan namimah. Yamshi bin namimah. Tu lain. Jauh ni kana
Ada oyot dengar. Wal baulu, betul siksa kubur niki al baul, itu karena tidak bersih cara istinja. Bisa menek dan bersih. Paling afdal dengan besok menek niki pertama kadu batu. Iya lagi kadu ai. Kau kelelih bu. Nah lama tak pilih selesai aja ai afdal. Lagu anda tak kain paling solah. Misal ragut dan dia tersiksa lawan besok menek ni. Batu si nosokan dulu telu kali. Baru kedua ai darat pada kedua batu. ini badai. Hah? Ini nih. Pengulik-ngulik masih di bawah. Bil hajari salasan, dengan 3 kali batu. Karena penyebab paling banyak siksa kubur niki adalah al-baul, kurang bersih caranya istinja dari hadas kecil. Hadas kecil menek niki. Anden ya bekrem tan lain bersih, maka wajib kena bekrem. Sehingga lamun dia bekrem di ini bersih, maka jalan untuk bersih itu wajib. Dalam hadis tidak disebut siksa kubur karena meninggalkan ini sembahyang, meninggalkan puasa, tapi saudara garis besar telu niki penyebab. Alam kubur bisa menjadi raudhatun miryadil jinan, ini menjadi hufratun min hufarin niran. Ada riwayat masih membaca oleh kitab I'anatul Talibin ini ada malam-malam tertentu roh orang mukmin ini teben sugul menuju sama'id dunia, menuju langit dunia. Pas di atas balin, ya tahun menengat serminan balin. Bila menengat balin ini ya lain bahasa ya ahla baiti. Saya syarat balik tinani. Memengat ke pendek. Mai sedekah kapu syarat itu sengan sida lemak ya midap marah aku sak mukdait ni. Iun buku lamun dia dengar. Nah ni balik kamu pihak lah ya tahu, memang tahu. Makanan semukdade lah ya mengatakan dagu kadang-kadang lupa. Nah ni mau sedekah. Itu ada malam-malam seperti malam Jumat, malam nisfu Sya'ban. Itu roh kharaja min kuburihim, tebin subul mengkedek. InsyaAllah Ta'ala untuk melihat ahal ihwal Nabi ta'ala ila dunia. Lamun ada kubur, maka mendengar ucapan salam. Jangankan ucapan salam, lampak naik dengan saliwat niki masih mendengar si mayit niki. La yusma'a Qur'ani alihim, niscaya setujati sungguh dia mendengar Qur'ani alihim,
unin sandal beruni ke tomat kanain mungkin nadanggahan lampak nain dengan beliwa doang mendengar apalagi dengan 11 speaker kasih ya gawik muk mati ini speaker muk petal kentang lalu ini masih tidak mendengarkan. Yawinan di atas kubur iki dilarang untuk tertawa, dilarang untuk makan-makan, karena dia itu akan menyakiti ahli kubur. Dalam kali kubur tujuan pengater, berikan begelor, ada kubur, mereka anggap kalau ikut kubur aja. Atau apa? Nanti ganggu bekelor kubur. Kesilan, prasmanan tu Bali, dia bukan ngali ni. Lama dua kubur ya ganggu. Untuk dalam atas kubur, apalagi di kubur lah. Ngarat. Tuh, terus kubur. Pokok makan makanan ngopi ngeteh ini ganggu. Ini ganggu. Saya nggak menyakiti. Selang. Nah, pengemen jahat keluar hari kubur niki. Malahan tuang guru Kediri ngodet masih tinggal gua. Ngodet di atas kubur. Yasin paling solahan. Paling solah sai baca Yasin ele atas kubur yang tetampunan dosa sama cekan mayat seluwih huruf searah ele surat Yasin. Hai kena diganggu lanuk. Nah, lama begituan juk salapi jangan diganggu ni. Lamun tiang yang ketuan paling solahan baca Yasin ele atas kubur tetampunan dusun sak bebaca kance sak mayat sak membaca niki dusun seluwih huruf searah ini dalam surat Yasin. Pira kalau ini buana wah menghitung huruf surat Yasin kalau itu pira kali 98 huruf 98.000 huruf ni ente ayat anja huruf Yasin huruf ya huruf sin wal Qur'anil hakim wa lam qaf ra aya kena niki yo kalau ampunan dosa niki lah membaca ni le. Ini afdal surat Yasin. Apakah berlaku? Nah, elek balik tentang bacaan. Berlaku elek balik. Misal baca Yasin malam, maka saya baca Yasin ke malam, maka asbaha maghfuran lahu, akan diampuni kelema wanda terampuni dengan semacam dengan satu bacaan terampuni. Lalu kadang-kadang zikir ndek baca surat Yasin, ceramah dulu
Padahal Yasin menanti si mayit atas kubur kah? Yasin, kemudian Nabi hadis arba'in atau hadis-hadis kitab-kitab hadis yang baca di kubur masih berpahala pada tanabul. Salawat Imam Bushiri, salawat burdah yang terkenal ini. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Itu adalah salawat burdah karangan Imam Bushiri. Sebanyak pira bait niki keluar. Burdah. Burdah niki. Memang Imam Bushiri lah wahan sakit stroke. Umur 50 tahun beliau stroke. Lamun penyakit makin itu lah apa? Dia tahu kembe-kembe. Kecuali iman tahu masih ternulis. Karena beliau adalah guna menulis. Siap terus stroke niki. Iya tanpa untayan selawat burdah niki demat para nadan burdah. Dari menajari kelapun bedait kanca Nabi dalam ipin, kemudian Nabi meletakkan tangannya yang mulia ke seluruh tubuh Imam Bushiri dengan tulis-tulis mau sehat dari sebab menulis salawat al-burdah niki qasidah burdah yawinan burdah niki bawang jerewat dengan sakit kebacaan qasidah burdah amin tazakkuri ji ranim bizi salami ya walan niki ngamapalan amin tazakkuri ji kenapa ner deseng lah lah untuk tak kena maulaya sal. Niki adalah qasidah burdah haran. Yud baca atas kubur nasi bau. Baca salawat burdah, baca yasin, baca kitab-kitab hadis. Dan Allah akan mengampuni sebanyak bacaan yang pelungguh sami. Huruf lalu tentunya dengan menjaga adab-adab di dalam kubur itu sendiri. Adab kubur baru atau sebaru, tidak banyak berbicara, tidak banyak tertawa, tidak makan dan minum. Niki tersebut dalam kitab Ihya Ulumuddin karya Imam Ghazali. Ia adab bertukar. Zaman masih lele-lele dan bertukar berarti dia adab. Tidak banyak bercakap kecuali air putih sekedar untuk panas jelut untuk tuan guru dan lain-lain kerja sekedar. Aku mana jauh kopi jauh ngeteh terus anggo lalu ngater ni kita menyakiti ahli kubur, menyakiti ahli mayit niki. Nia urusan akhirat sangat dahsyat munia. Ngopi-ngopi ngelele-lele itu atas. Sekedar gimana ngopi ngeteh lalu balik betul. Ngarep pun haram, tidak boleh. Ngarep sampai bembek di dalam kubur atau buang hajat di dalam kubur, haram. Itu menjaga kehormatan, menjaga ahli dalam mengawis dengan gayat kayu berelah
segala jok dembek jok niki jangan den bau. Mulai di segala mulai kubur dia depan selalu. Kejelo doang di bawah ni, di kubur tu paling lagu. Betul kan di bawah ngelemeh gitu ada bom jerutan. Benas boleh nulah doang. Limpahan. Nah, hayat la ya'udul musalli ilaiha ba'da tarkiha wa la yasjudu lisahwi anha. Apabila dia tinggalan sunnah-sunnah hayat niki baik sengaja maupun lupa, maka tidak usah sujud sahwi. Wa idza syakkal musalli fi adadi ma ata bihi min rakaat, apabila dengan sembahyang niki ragu di dalam rakaat yang dia kerjakan. Kaman syakka hal shalla salasan aw arba'an, seumpama dia ragu apakah mengerjakan rakaat telu atau empat, telu atau empat ninangan, maka niki adalah syak niki taraddud bainal amrayn, tulak kali kangen elek tujuh ti lamun ara syak dalam sembahyang tiang kelunggu sami, terlebih dari dalam rakaat salasan aw arba'an, telu muka ini atau empat, ini kebanyakan orang sembahyang. Maka caranya adalah bana alal yakin, maka dia harus mengambil yang yakin. Hukum yang yakin, yang dihukumi yakin dalam fikih niki adalah wahwal aqallu, yaitu jumlah yang sedikit. Lamun ragu telu atau empat, maka dia mengambil tiga. Lamun ragu dua atau tiga, maka dia mengambil dua. Pokok paling sekedi ini baik. Terus di mana ragu apakah telu atau empat, maka dia harus yakin, oh telu ni. Wahal misal, ini adalah perumpamaan atau birakatin. Wayasjudu lis-sahwi. Namun maraniki model raguan, maka dia harus mengambil rakaat malik ada empat, misal telu atau empat, maka pebola tangan telu. Balik bait rakaat seke, demi rakaat seke, wayasjudu lis-sahwi, maka dia harus sujud sahwi. Dia sunnah sujud sahwi. Sujud karena ada keraguan. Atau masbuk baru lain demin wah imam, demin wah datang maksal imam ruku, dia takbir langsung ruku, demin ruku, demin wah takbir ruku ragu, wajah ke ruku tu imam masih tak ruku, atau ada imam baru ni. Sehingga lamun dari imam masih ruku cari masbuk, maka sudah mendapatkan satu rakaat. Nah, sak berbarang ruku kanca makmum niki, kanca imam niki, ia terragu. Bermain entah, maka pada hukuman sebaru. Hukum asalnya adalah bain aulayat adamul idrak. Maka hukumnya tidak mendapatkan ruku bersama imam. Kita yakin, tidak meragu. Namun dia mau rakaat berarti los rakaat itu rakaat. Jadi dia mutabah bersamanya turut ke imam. Lalu kita sempurna salat dan sujud sahwi. Sujud sahwi. Tetapi ketika keraguan itu hilang seketika dengan fa'in ghalabatuz zon, dia hendak terbersit tak ragu, baru lagu nyerahkan yakin, datang keyakinan, maka niki jangan perlu untuk sujud sahwi. Setaratut bola-balayangan melebih dari sekarang pun masih ragu, maka niki dia harus mengambil yang paling sedikit untuk meyakinkan. Wasujudus sahwi, maka dia sujud sahwi sunnatun, maka menjadi sunnah. Wa ma'alluhu qabla salam, dan sujud sahwi niki letaknya sendiman salam, sebelum salam.
Nah niki kalau hak imam, hak makmum, idza fa'alahu al-imam fa innahu yajibu alaihi, apabila jadi makmum mu imam niki ada keraguan, imam ragu niki, ragu rakaat misal, kemudian menua yakin diri si imam, maka sujud sahwi imam padahal tidak ada kesalahan, ikuti, wajib dia ikuti bagi seorang makmum. Apa kena sujud sahwi urut-urut kan? Karena imam itu ada keraguan, ada meraguan berarti dalam rukun sembahyang yang dia kerjakan. Sebagai makmum, maka dia harus mengikuti imam sujud sahwi, walaupun dalam keyakinan makmum dinara hal yang kurang dalam sholat. Lamun diturut lagu masih mengikut maka batal. Inurut lagun dem, inurut niat lagun dem turut mana? Kecuali mufarakah dan salam sendiri je boleh. Nah, satan turut imam niki apabila sendiman salam ya kawan sujud sahwi. Apabila nuah salam ya lengah salam diman sujud sahwi. Ya sujud imam ada endan he nesan sujud sahwi. Bangun dia turut niki je. Sujud sahwi imam lagu ada salam. Iza fa'alahu al-imam fa innahu yajibu alaina. Ini kena apabila gawe sujud sahwi fa innahu yajibu alaihi al-imam, maka wajib mengikuti makmum, wajib mengikuti imam. Hatta law sallama ba'da salami imamihi sahiyan anhu lazimahu an ya'uda ilaihi fi qurbil fasli illa a'ada salatu. Apabila keraguan imam niki setelah salam kemudian tidak berselang lama, maka bangun sujud sahwi. Lagu lamun wassalam mengonen berlalu secara urf selangnya lumayan lama, maka tidak perlu lagi untuk melakukan sujud sahwi. Wasajada lisahwi sunnatun kama sabaqa wa mahallu qabla salam, dan tempat sujud sahwi niki dengan salam. Fa salamal musalli amidan aliman bisahwi aw nasiyan wa tala al-faslu urfan fa tamahalhu. Apabila seorang yang sembahyang niki sengaja atau lupa dan gawe sujud sahwi umpama setelah dia salam, wa tala al-faslu, dan belu gonek jaran salam muya lain mele sujud sahwi, maka sudah luput waktunya untuk sujud sahwi dan perlu tergawe bahkan sunnah. Lupa sujud sahwi wanda salam lagu ngonen engkau sembahyang lina ingat, maka tidak perlu untuk mengulang sujud sahwi karena sudah luput waktunya. Wa in qasural faslu fasla, apabila dia seberak jaran setelah salam dimakan astagfirullahaladzim 3 kali yulinan di masjid sahwi, baru ini kita masih tempat sunnahnya baru sujud sahwi. Lamun jari makmum wa salam ya dia akan diturutan wangkan terutama masalam mesaan wate nanongki mesa itu aja limit lumba tolek bahasa wahina idzan fal sujudu wa tarkuhu, maka ketika itu baginya sujud atau meninggalkannya. Wallahu a'lam bishawab. Faslun fi awqatil lati, insyaallah lemat bih wa pasal tentang hal yang tertinggal dalam salat. Lema sambung jok pasal fi awqatil lati tukrahu salat, pada
waktu-waktu yang haram gawe sembahyang. Ngarak waktu-waktu yang diharamkan, makruh karohah, makruh tanzih atau makruh tahrim. Makruhnya niki ini menjadi haram, ini menjadi karohah. InsyaAllah pada pasal fi awqat. Wallahu a'lam bishawab. Sekedar niki yang bisa saya sampaikan, mudah-mudahan ada manfaat. Tuna semaat apabila anda berkenan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa nas'aluka al-fatan wal afiyata lit tawfiq li tamassuk bi kitabika wa lil 'ilmi bihi lil fahmi fihi wal arsyad ilahi ma'asin khatimah wa husnul 'aqibah fil umuri kulliha ya rabbal alamin. يا ربي هاي لنا من أمرنا رشدا واجعل مهمتك العون لنا مددا فلا تكلنا إلى تدبير أنفسنا فالعبد يعجز عن تدبير ما فسد أنت العليم وقد وجهت يا أملي إلى رجائك قلبا سليما وابدا فلا تردنها يا ربي خائبتي فبحر جودك يرى كل ما يرضى وللرجاء ثواب أنت تعلمه فاجعل ثوابي دوام الستر أبدا يا ربي بالمصطفى استجب لنا كرما اغفر لنا ربنا وزد لنا مددا وصلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.